Christmas, amen. Yna ni weddiod yn gilydd, yna ni droi at Dduw a geisio fe mewn gweddi. O arglwydd, rydyn ni yn dyfoli di i emoliant, moliant, dyna rwy ti'n ei heiddi. Ac arglwydd, ni'n diolch i ti, bod ni'n gallu dod ynghyd i daddoli di ni. Arglwydd, falle di anghofio yn barod. Oedd e ddim mor hir â hynny nôl, o'n ni'n cael ein rhwystro rhag wneud hyn. Ddim mor hir â hynny nôl, o'n i ddim yn gallu canu gyda'n gilydd a arglwydd, ni'n diolch i ti. Am y fraint yma sydd yn ni. Diolch am y fendith i ni'n ei gael wrth cyd-addoli. Arglwydd, ni'n diolch dy fod ti yn ein hachub ni fel unigolion, arglwydd, dy fod ti yn ein caru ni ar lefel bersonol a bod arglwydd gennym ni berthynas personol a thi, ond i ni'n diolch i ti, arglwydd, am gymdeithas y saint. A ni'n diolch i ti am allu dod ynghyd heddi, a ni'n diolch bod ni'n cael blas yma nawr o'r hyn sydd yn ein disgwyl ni am dragwyddoldeb. Cael bod gyda dy saint di. Cael bod gyda yr angylion sydd yn dy wasanaethu di. Ond arglwydd, llawer mwy a llawer gwell, cael bod gyda thi. Ond ni'n gwybod fod ti gyda ni nawr. Ti'n addo wrth i dy bobl ddod ynghyd a dy geisio di fod y bresenoldeb di yma yn ein plith. Ni'n gwybod, arglwydd, mae ni, yr eglwys, yw teml dy ysbryd glân di a dy fod ti yn dod yn agos ac yn bendithio, ond arglwydd ni'n edrych ymlaen i gael gweld yr arglwydd Iesu wyneb yn wyneb. A ni'n edrych ymlaen, arglwydd, at yr hyn i ni newydd i ddarllen yn cael ei ddisgrifio i ni. Cael bod yn yr nef newydd a'r deiar newydd yna, a dy fwynhau di am dragwyddoldeb. Dad, ni'n gwybod fod yna rybydd difrifol hefyd yn y geiriau yma. Ni wedi darllen dim ond y rai sydd â'u henwe nhw yn ysgrifenedig yn llyfr bywyd yr oen. Ceiff bwynhau y pethau hyn. Ac arglwydd, fod unrhyw un sydd yn dy wrthod i, unrhyw un sydd yn parhau mewn gwrthryfel yn derbyn. Fod yna farn i ddod, fod yna gosb, arglwydd, a arglwydd, ni'n gofyn arna ti nawr i drygarhau, arglwydd, i dostyrio. Ac i achub, arglwydd. Achub, yn ein plith ni, arglwydd. Achub ein cymdeithas ni. Achub pobl ein gwlad ni, arglwydd. Dad, mae'r fath angen. Ac dim ond ti all achub, arglwydd. Gweithio os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n dal i feddwl a chyflwyno rannau hynny o'n byd ni sydd mor dywyll, mor anghennus ar hyn o bryd. Ac Dad, lle mae yna ymladd, lle mae yna troseddau rhyfel, lle mae erchyllderau yn rhan o fywyd bob dydd. Arglwydd, ni'n galw allan arna ti i weithio ac i ymyrryd ac i ddod a chyfiawnder a goleuni a gobaith i'r sefyllfaoedd hynny. Ac eto, da ni'n gwybod mae dim ond yn yr nefoedd a'r deiar newydd fydd holl
effeithiau pechod ar cwymp wedi dadwneud, a arglwydd felly ni'n dyheu am y diwrnod hwnnw. Dad, cadwa ni, helpa ni. Ni'n cyffesu fel dy bobl ein bod ni yn wan, am bod ni ni ffindio hi mor anodd mewn gymaint o ffyrdd. A felly ni'n gofyn am dy gymorth di, os gweli di fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr tosturio wrth ni symud unrhyw broblemau technegol pellach a'r glwydd, paid a gadael i unrhyw beth ein rhwystro ni wrth i ni daddoli di a dy geisio di gyda'n gilydd. Dad, bydd gyda ni nawr. Yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu. Ni'n i ganu o'r llyfr y mynau nesaf, rhif 644. 644. Ro i myrhydd na wyr y byd amdano. A'r bennill ola, wrth gwrs, yn dweud hyn. O am yr hedd sy'n llifo megis afon trwy ddinas Duw, dan ganger bywiol bren. Yr hedd sy'n llenwi bywyd yr angylion, yr hedd fydd i ni yn nefoedd byth. Amen. Amen. Nawn ni sefyll i ganu. Nawr, os nag o'ch chi gyda ni bore yma, ein thema ni mewn ffordd bore yma oedd aros, disgwyl.
O'n i'n meddwl am y ffordd i ni'n aros am ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist a phopeth sydd ynghlwm a hynny. O'n i'n edrych ar rai o ddamhegion Iesu. A y ffordd mae Iesu'n dysgu trwy'r damhegion yma, siwd i ni fod i aros. Wrth i ni aros iddo fe ddychwelyd, i ni fod yn bobl sydd yn ffyddlon, i ni fod yn bobl sydd yn barod i'w groesawu, a ni fod yn bobl sydd yn byw yn ffrwythlon ei fwynau. Felly ni wedi edrych ar sut i aros. Be fi eisiau ni wneud heno yw dreulio chydig bach o amser yn meddwl am beth i ni'n aros amdano fe. Achos falle o'ch chi'n gwrando bore yma ac iawn chi'n meddwl fi bach yn gliriach am be fi fod i'n wneud nawr neu siwd i fi fod i aros, ond mae rhaid i ni wastad fod yn llyged ar beth i ni'n aros amdano fe. A pwy i ni'n aros amdano fe. Sa'n gwybod os chi'n aros am rhywbeth arbennig ar hyn o bryd. Falle bod chi wedi bod yn edrych ymlaen at hanner tymor, falle bod chi wedi bod yn edrych ymlaen at fynd ar eich gwyliau, neu falle bod yna rhywbeth arall ar y gorwel a chi'n disgwyl am y peth yna. A fel arfer, pan ni'n aros, mae yna ddwy elfen. Mae yna elfen negyddol, y negatif, a mae yna elfen cadarnhaol, y positif. Chi'n edrych ymlaen i rhywbeth stopio efallai. Gwaith, cyfrifoldebau, poen, rhwystrau, Covid, chi'n edrych ymlaen i'r pethau neu ddod i ben. Ac yna mae'r ochr gadarnhaol, y positif. Chi'n edrych ymlaen i rhywbeth i ddechrau, chi'n edrych ymlaen i wyliau i ddechrau, neu chi'n edrych ymlaen i ryw ddigwyddiad arbennig, neu chi'n edrych ymlaen i wylio rhywbeth. So mae rhywbeth chi eisiau dod i ben, a mae rhywbeth chi eisiau dechrau. Dyna sy'n dod drosodd fan hyn yn datgyddiad 21 a 22. Ni'n cael y weledigaeth yma o beth sydd i ddod. Am beth i ni'n aros. A mae yna ochr negyddol. Ni'n edrych ymlaen i rai pethau'n stopio unwaith ac am beth. Ac yna ni'n edrych ymlaen hefyd i'r cadarnhaol, rhywbeth yn dechrau. Felly trowch gyda fi, dilynwch, wrth i ni weld beth, yn gyntaf, beth yw'r negyddol? Beth i ni'n edrych ymlaen iddo fe yn yr nefoedd a'r deiar newydd, beth i ni'n edrych ymlaen fydd yn stopio fel petai? A mae yna llwyth o bethau gallwn ni ddweud yn yr penodau yma sydd yn mynd i stopio, falle wnaethoch chi sylwi ar hyn. Sdim amser dyn ni edrych yn fanwl, ond mae yna restr o bethau sydd ddim mynd i fod yn y nefoedd a'r deiar newydd. Mae un ohonyn syth yn yr adnod gyntaf. Gwelais nef newydd a deiar newydd, oherwydd roedd y nef gyntaf a'r deiar gyntaf di mynd heibio, ac nid oedd môr mwyach. Sdim môr yn y nefoedd a'r deiar newydd. Nawr mae hwnna falle'n taro ni'n od, nes bod ni'n cofio yn y Beibl, mae môr yn symbol o farwolaeth, mae môr yn symbol o anrhefn, o chaos, o bethau stormus a perygl, a ni'n clywed, mae hwnna ddim yn ei fod yn y nefoedd a'r deiar newydd. Yna ni'n darllen ymlaen ac yn adnod 4 ni'n clywed fe sych bob deigryn o'i llygad nhw. Pob deigryn. Bydd dim dagrau yn y nefoedd a'r deiar newydd. Bydd dim crio mwyach. Diwedd adnod 4. Ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Dim mwy o farwolaeth. Dim mwy o ffarwelio. Dim mwy o golli y bobl hynny i ni'n ei caru. A phopeth sydd ynghlwm â'r broses yna.
o farw. Adnod 6. Rodda fi i'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynon dŵr y bywyd. Dim syched mwyach. Y broblem yna ni'n gwynebu sawl gwaith y dydd, lle mae'n llwnc ni yn sychedig, lle mae'n rhywbeth ar goll, dim mwy o hynny. Dim angen unrhyw beth mwyach. Bydd na ddim tywyllwch ag ofn, mae hwn yn dangos sawl gwaith. Drychwch ar adnod 23. Nid oes ar y ddinas angen, na'r hael, na'r lleiad i dywynu arni, oherwydd gogoniant Duw sy'n ogoleuo, a'i lamp hi yw'r oen. Yn adnod 25, beth ni cheir ei ffyrdd y dydd ac ni bydd nos yno. Ac yn y pennod 22, adnod 5, ni bydd nos mwyach. Dim nos. Hynny yw, dim tywyllwch, dim ofn, dim perygl, dim hunllefe, dim drygioni yn dod i'n peryglu a niweidio ni yn y tywyllwch. Beth arall? O bydd dim salwch nag afiechyd, pennod 22, adnod 2. Ar ddwy lan yr afon roedd pren y bywyd yn dwy'n 12 cnwd gan roi pob cnwd yn ei fus, ac roedd dail y pren iachad y cenhedloedd. Mae yna fywyd, mae yna iechyd, stym newyn mwyach, stym salwch, stym gwendid o gwbl. Wrth gwrs, mae hwn falle yn ein taro ni'n amlwg, ond bydd na ddim pechod. Drychwch ar pennod 21, adnod 8. Y llwfr, y di-gred, y ffiaidd, y llofruddion, y peteinwyr, y dywiniad, yr eilyn addolwyr, a phawb celwyddog, bydden nhw ddim yna. Ei ran hwy fydd y llyn sy'n llosgu gan dan a brwmstan. Hynny yw'r ail farwolaeth. Ac yn adnod 27, ni chaiff dim halogedig na neb sy'n ymddwyn yn ffiaidd neu'n gelwyddog fynd i mewn iddi hi. Neb ond y rhai sydd â'i henwen ysgrifenedig yn llyfr bywyd yr oen. Dim. Mae'r pethau yna i gyd yn dod i ben. Ac os chi eisiau rhyw fath o grynodeb o hyn i gyd, mae pennod 22, adnod 3 yn dda iawn. Ni bydd dim mwyach dan felltith. Dan felltith. Hynny mae'r byd, ers y cwymp, ers Genesis 3, ers i'r ddynoliaeth wrth rhyfel a'n erbyn Duw, mae'r byd wedi bod dan felltith. Dyna pam mae yna anhrefn yn y byd, a mae yna ddinistyr yn y byd. Dyma pam fod yna ddagre ag marwolaeth a phoen a syched a ddywyllwch a ofn a salwch a phechod. Dyma pam fod y byd yma mor aml yn le mor dywyll. Mor anodd i fyw yn ddi, achos mae'r byd dan felltith. A sa'n gwybod amdano chi, ond mae yna ddyddiau yn does lle chi yn edrych ar y byd yma. A chi'n edrych ar y ffeithiau pechod ar y byd, a chi'n edrych ar y ffeithiau pechod yn eich bywyd chi'ch hunan, a chi jyst i cael digon. Nag chi? Chi'n darllen am rai o'r pethau erchyll mae pobl yn gwneud i'w gilydd. A chi jyst i cael digon. Neu chi'n clywed am ryw drychineb sydd wedi digwydd mewn ryw wlad, a chi jyst i cael llon bol. Neu mae'r ryw newyddion trist yn dod i'ch teulu chi. Mae yna ryw diagnosis ofnadwy.
salwch corfforol, salwch meddyliol, cancer a dementia a chi'n casau'r pethau yma. A mae yna bobl yn gwneud pethau ofnadwy i'w gilydd, a mae yna bobl yn syrthio i bechod, a chi methu aros i'r pethau yna i ddod i ben. Chi methu aros am y dydd pan bydd hynny drosodd. Nag yw e'n wych. Nag yw e'n wych. Chwa bod ni prin gallu dychmygu ydyn ni. Ydy ni ddim, a bydd i'n neud y pwynt yma, mae llawer o bobl wedi neud y pwynt yma droion, ond mewn ffordd, ni methu dychmygu siwd le fydd y nefoedd a'r deiar newydd rhyfeddol yma, a felly'r unig ffordd mae Duw yn gallu dangos ei ni yw dweud dwi ddim fel be chi'n gwynebu nawr. Dwi ddim fel beth i chi yn mynd trwyddo fe. Dwi ddim fel yr hyn i chi yn ei ddioddau o ddydd i ddydd. Mae'n wahanol. Mae yna ddiwrnod. Mae yna ddeiar a nefoedd newydd lle byddwch chi'n gallu edrych yn ôl a fydd yr holl bethau fi wedi bod yn sôn amdano fydden nhw yn y gorffennol. Full stop. Y diwedd. Not to be continued. Sdim season arall fel efo gymaint o raglenni teledu. Chi'n teimlo dylsyn nhw fod yn dod ar peth i ben, ond yna mae'n rhyw season arall yn dechrau. Na. Y diwedd. Mae hynny yn ddihun yn wych yn dydy. Mae'n newyddion da. Ond mewn ffordd, mae'r holl bethau i ni wedi gweld yn barod yn dod o'r elfen cadarnhaol ni'n mynd i feddwl amdano fe. Nawr, mae'r byd yn gallu cynnig y stwff ni wedi siarad am yn barod. Diwedd salwch, diwedd marwolaeth, diwedd ryfel, diwedd poen, diwedd galon. Mae'r byd efo ateb i hynny, mae'r byd yn dweud pan chi'n marw, dyna'r diwedd. Dyw'r pethau yna ddim yn cario ymlaen achos chi ddim yn cario ymlaen. Na'r newyddion gorau mae'r byd yn gallu gynnig, ond mae'r arglwydd Iesu Grist yn cynnig rhywbeth llawer gwell. Achos be mae e'n cynnig yw bywyd tragwyddol heb y pethau hynny. Be mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei gynnig yw fe ei hun. Fe ei hun. Drychwch eto ar rai o'r adnodau ddarllenon ni. Adnod 3. O bennod 21. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef. Bydd Duw ei hun gyda hwy yn dduw iddynt. Adnod 7, caiff y rai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn, byddaf yn dduw iddynt. A byddant hwytho'n blant i mi. Yna wneud ymlaen i adnod 22. Theml ni welais ynddi, oherwydd ei theml hi yw yr arglwydd dduw, yr holl alluog a'r oen. Nid oes ar y ddinas angen na'r hael, na'r lleiad i dywynnu arni, oherwydd gogoniant Duw sy'n ei goleo, a'i lampu yw yr oen. Adnod 27. Ni chaiff dim halogedig na neb sy'n ymddwyn yn ffiaidd neu'n gelwyddog fynd i mewn iddi, neb, ond y rhai sydd â'i henwau yn ysgrifenedig yn llyfr bywyd yr oen. Ac yna, pennod 22, adnod 3 ymlaen. Ni bydd dim mwyach dan felltith, yn y ddinas bydd gorsedd Duw a'r oen a'i weision yn ei wasanaethu.
Cant weld ei wyneb a bydd ei enw ar ei talcennau. Ni bydd nos mwyach ac ni bydd arnynt angen na golau lamp na golau haul, oherwydd bydd yr arglwydd Dduw yn ei goleuo. A byddant hwy yn teyrnasu byth bothoedd. Hynny yw, pam fod na ddim marwolaeth? Pam fod na ddim môr ac anrhefn? Pam fod na ddim salwch? Pam fod na ddim tywyllwch a berygl a angen a syched a'r holl bethau eraill yn y nefoedd a'r daear newydd? Oherwydd mae Duw ei hun mynd i fod gyda ni. Oherwydd bod Duw ei hun mynd i adfer y greadigaeth yma. Oherwydd fod Duw yn nawr yn mynd i fod yng nghanol ei bobl heb rwystyr mwyach. Hynny yw, mae Duw gyda ni nawr. I ni yn gallu profi presenoldeb yr arglwydd heno, ond mae yna rwystyr yn does. Y rwystyr yw y ffaith bod ni'n dal i fod yn y cnawd yma. Y rwystyr yw bod ni'n dal i fod yn y byd syrthiedig yma, ond mae yna ddydd yn dod. Pan fydd gennym ni gyrff newydd, a byddwn ni yn yr nefoedd a'r daear newydd yma, a bydd yr arglwydd gyda ni, a ni'n bobl iddo fe, a dim byd yn ein gwahanu ni. Dim byd yn tynnu'n sylw ni. Dim byd yn ein temtio ni oddi wrtho fe. Dim ond ni yn ei fwynhau e. Ac yn ein bendithio ni. O beth sy'n gwneud yr nefoedd a'r ddaear newydd yn baradwys? Mae presenoldeb Duw. Fe yw'r un sydd yn rhoi bywyd. Fe yw'r un sydd yn rhoi iachad. Fe yw'r un sydd yn cwrdd a phob angen. Fe yw'r un sydd yn sychu ein dagre. Fe yw'r un sydd yn rhoi bywyd a'r cwbl ynddo fe ei hun. A dyna pam, wrth gwrs, mae y pwyslais cynyddol yn y bennod wrth sôn am yr arglwydd yw ar oen. Yr oen. Pam yr oen? Ni'n gwybod pwy yw yr oen. Yr arglwydd Iesu yw e. Teitl ar ei gyfer e. Pam ddim sôn amdano fe fel y priodfa? Pam ddim sôn amdano fe fel y brenin? Pam ddim sôn amdano fe fel y mab? Pam ddim sôn amdano fe mewn cymaint o ffyrdd posib arall? Wel, oherwydd fe yw yr oen. Yr un nath farw. Yr un nath grio. Yr un nath ddod i ganol y tywyllwch. Yr un nath fynd yn anghennus. Yr un nath ddioddef. Yr un nath galaru a marw. Yr un nath roi ei fywyd yn aberth troston ni. Na pam? Y symbol yma, yr gair yma, yr oen, yw'r ffordd gorau o gyfleu fod Iesu wedi marw a dioddau a cael ei gosbi mwyn roi'r pethau yma i ni ynddo fe ei hun. Na'r unig ffordd i ni ddianc rhag pechod y byd yma. Na'r unig ffordd i ni gael mynediad a etifeddu y pethau yma. Bod ni yn dod trwy waed yr oen. Bod ni yn dod fel priodferch yr oen yn adnod 9. Bod ni yn dod fel rai anhenwe wedi ysgrifennu yn llyfr bywyd yr oen yn adnod 27. So, beth i ni'n aros amdano fe? Ni'n aros amdano fe. Bore yma, ond ni'n enhannog ni i feddwl am sut ni'n aros. Oedd hynny'n bwysig. Mae'n bwysig bod ni'n parhau i feddwl am hynny. Sut ni'n byw o ddydd i ddydd wrth aros. Ond y motivation pennaf dros aros yw i gadw'n llygad ni ar hyn. Be ni'n aros amdano fe? Pwy i ni'n aros amdano fe? Fe yw'r un i ni di roi'n ffydd ni ynddo fe.
Fe yw'r un i ni eisiau bod yn barod i'w groesawu. Fe yw'r un i ni'n i wasanaethu. Mae'r cwbl iddo fe. Ac o wedyn cawn ni ddim yn siomi. Achos mae'r arglwydd wedi addo bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrtho fe. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto wrth i ni orffen. Ni'n mynd i ganu rhif 51 yn rym 2. Mor fawr yw cariad Duw y Tad. Ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Ac ymlaen, mae'n ni sefyll i ganu. Diolch i ti am y pethau hyn, fod e'n gobaith ni, yr hyn i ni'n aros amdano fod e ddim yn rhywbeth anelwig. Na'r glwydd ni'n dyheu i weld diwedd ar bechod ac effeithiau pechod, ac ni'n dyheu am gael gweld ein gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch i ti, yn diolch am y cwbl mae wedi ei wneud trosto ni, wedi ei ennill ein mwyn ni, a ni'n diolch bod e'n rhoi'r pethau hyn i ni trwy ffydd. Arglwydd, diolch i ti. A ni'n gofyn nawr arna ti
I roi ffydd i bob un ohono ni i gredu y pethau hyn. Ni'n gofyn i helpu bob un ohono ni i weld mae dyma'r unig obeth sydd gennym ni. Ac, arglwydd, cadwa ni. Cadwa ni tan y dydd hwnnw os gweli di fod yn dda. Dad, bydd gyda ni nawr. Bendithia ni, gwarchod ni, ac i arglwydd, defnyddia ni yn y dyddiau nesaf yma, wrth i ni geisio dy wasanaethu di. Dad, clyw ein gweddi, yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen.